Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Dobry pasterzu, miłosierny Panie, który swe owce wiedziesz na pastwiska, dawnych obietnic Tyś jest wypełnieniem, Bożym Mesjaszem, Królem Twego ludu. W Tobie obrona przed napaścią wilka, krzyż bowiem własny dałeś nam za oręż. Ty swoim cieniem chronisz nas przed skwarem, w chłodzie ogrzewasz ciepłem swego serca. Jeśli zbłądzimy pośród cierni grzechu, weź na ramiona, użal się nad nami. Rozpal ognisko, co miłością płonie. Z ran niewierności ulecz przebaczeniem. Dzień się już chyli, noc zapadnie ciemna. Zostań więc z nami, dobry nasz pasterzu. Tobie i Ojcu razem z Duchem Świętym chwała niech będzie teraz i na wieki. Amen. Jak długo pozostajemy w ciele, jesteśmy pielgrzymami z daleka od Pana. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy, płacząc na wspomnienie Syjonu. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy, bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica, niech mi język przyschnie do gardła, jeśli nie będę pamiętał o Tobie, jeśli nie wyniosę Jeruzalem ponad wszelką radość swoją. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak długo pozostajemy w ciele, jesteśmy pielgrzymami z daleka od Pana. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Tobie, mój Boże. Będę Cię sławił z całego serca, Panie, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę psalm Ci śpiewał wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku i będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnicę. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Zaprawdę Pan jest wzniosły. Patrzy łaskawie na pokornego. Pyszałka zaś dostrzega z daleka. Gdy chodzę wśród utrapienia, Ty podtrzymujesz me życie. Wyciągasz swoją rękę przeciw gniewowi mych wrogów. Wybawia mnie Twoja prawica. Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki. Nie porzucaj dzieła rąk swoich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Tobie, mój Boże. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy: Abba, Ojcze. Wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży,
są synami Boga. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać: Abba, Ojcze. Sam Duch daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeśli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli wspólnie z Nim cierpimy, to wspólnie będziemy przebywać w chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy: Abba, Ojcze. Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swym bogactwem. Z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Po wieczne czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Ukaż nam, Panie, Twoją wielką miłość, gdyż jesteś wszechmocny i święte jest imię Twoje. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ukaż nam, Panie, Twoją wielką miłość, gdyż jesteś wszechmocny i święte jest imię Twoje. Chrystus udziela mocy swojemu ludowi. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego gorące prośby. Wysłuchaj nas, Panie. Chryste, źródło naszej mocy, utwierdzaj wiarę swego ludu, który zechciałeś powołać do poznania Twojej prawdy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie, kieruj umysłami tych, którzy sprawują nad nami rządy, aby zgodnie z Twoją wolą wiedli nas drogą pokoju. Wysłuchaj nas, Panie. Ty nakarmiłeś chlebem rzesze, które szły za Tobą. Naucz nas spieszyć z pomocą ludziom głodnym. Wysłuchaj nas, Panie. Spraw, aby rządzący troszczyli się nie tylko o swoje narody, lecz szanowali godność i dobro wszystkich ludzi. Wysłuchaj nas, Panie. Ty przyjdziesz objawić swoją chwałę we wszystkich, którzy uwierzyli. Obdarz wówczas zmartwychwstaniem i życiem wiecznym wszystkich zmarłych. Wysłuchaj nas, Panie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, zgromadzeni w Twojej obecności, błagamy Ciebie, abyśmy zawsze rozważali w sercu to, co wyznajemy ustami. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.